Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 January ni 7 tlawngkai ni hnih zing ahcun an run nor ding ih timtuah pukpi camp AA in an la. January ni 6 ni ramsung thuthang khaikhawm. January ni 6 ni SAC zualko board. India thlanglam ah nauhak pahnih hnen ihsin HMPV virus an hmu timi thuthang pawl le a netabik ah thuthang cahram a simi 2025 ih kan hmuh ding nitlaklam ralram pawl timi kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. An run nor ding ih timtuah pukpi camp AA in an la. Rakhine ram An ih Western Command Headquarters cu AA ih an lak hnu ihsin an run lak kir tum ih timtuah aw Taungzau ih SAC pukpi camp cu AA in an la fel thei tiah thei a si. An peng sung ih China gas pipeline tluan ih bukhuar Taungzau pukpi strategy hmunpi cu January ni 5 ni ah AA in an va do ih an la fel thei. Taungzau pukpi hmunpi lawng si loin gas pipeline cetzung khal an lak thu kan thei, tiah Rakhine ram thuthang hram cun a rel. An ihsi peng 20 hlatnak ih um Taungzau pukpi camp hi China pipeline cu huhphen awknak ih hmangin SAC in bu an khuarnak a si ih an run nor tumin peng khat hnu peng khat an run naih hruahhro ruangah AA in an va laknak san a si. Cun Natyikan pukpi camp khal AA in an va nor peh lawlaw ih raldo bawm ding ih an ratnak ding lamzin khal an rak kham bet thluh tiah thei a si. SAC hin an laksal beisei in an run nor vivo ih an khuapi thawi peng 15 dan ih an hung thlen zo ruangah AA in an va do ih SAC lam cu peng 20 dan ah an kir sal. Thazaang silhkhahtu nei lo ih AA in lamzin an rak kham catsak ruangah SAC ralkap hrekkhat cu an tlansuak rero tiah thei a si. AA hin tufang hi an padan karlak ih SAC camp pawl an kah hlei ah Taungko le Pi karlak ih Taungpungci camp le Guah le Ngataingchawng karlak khalah kah awknak a sosang zet lai tiah thei a si. January ni 6 ni ramsung thuthang khaikhawm. Chauhci hmun ih Mute camp laknak ah KNLA in ralthuam tam zet an ngah. Karen National Union, KNU ih Brigade 3 in Nyaunglipin District sung ih Chauhci peng ih SAC bukhuarnak Mute camp cu January thla thar ihsi nor thokin an la fel thei ih ralthuam tam zet an long ngah tiah thei a si. Mute ih SAC camp hi KNLA in ṭum hnih lakin an la ih January ni 3 ni ah khan a bu in an luak fel thei. Hi Mute camp an laknak ah hin KNLA paralṭha ralkap hrekkhat khal an nunnak an hlan tiah thei a si. Watlet peng ih SAC Operation Kawlam an rak donak ah mipi ralkap lam in meithal zun 40 le zun li an ngah. Sagaing ramṭhen Watlet peng ih Matthih khua le Minkungci khua karlak ih um Lekaing khua ihsi ra pok Major Miu Min Tu ih hohami nambar 8 hramthok ralkap zirnak tlawng ih SAC ralkap 77 Operation Kawlam ra pok cu Shuibu District PDF Battalion khatnak, hnihnak, panganak, 15nak le 23nak Watlet peng Pakapha ti pawl ṭangrual in an rak kap ih SAC ralkap kut sung ihsin ralthuampi ralthuamte zun 44 le cerek pawl an lon ngah thu NUG kilhimnak lam tlangbawi zung cun mizan sun ah khan thu an than a si. Watlet nisuahlam do awknak ah PDF pawl in SAC ralkap 100 kiangkap an thah tlunah ralthuam tam zet an long ngah. Tini sun ah khan Sagaing ramṭhen Watlet peng ih nisuahlam kau Sagaing Division 33nak ihsi ra pok SAC ralkap 100 rual hrawng cu Operation Kawlam pahnih ah an run ṭhen aw ih Shaimaka palik camp ih bukhuar dingin hramlak zin ih an ra feh lai cu Ohnebauh khua an thlen fangah dothlengtu mipi ralkap pawl in an rak kap ih SAC ralkap 20 tlun thi in a nungdam in pathum an kaih thu Suibu District Battalion 18nak ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Hi ṭum do awknak ah meithal zun nga, kutden bom pahnih, palphum bom panga, drone jammer pakhat, millimeter 60 pukpi mu pakhat le ralkap thuamthil dang pawl an long ngah a si. Cun nambar 8 ralkap zirnak tlawng ihsi ra pok thotho SAC ralkap 77 kawlam dang pakhat cu Mindung khua le Hmatthih khua karlak ah an rak kap ih SAC ralkap 77 thi in paruk nungdam in an kai, tiah dothlengtu ralkap pawl in an than. Rakhine ihsi raltlan mi 300 tonak lawngpi cu SAC in an kai ih ni 7 sung ṭum awi loin tipi sungah an pherh. Rakhine ram Man Awng khuapi ihsi ra pok raltlan mipi 280 tonak lawngpi cu Irrawaddy ramṭhen Hainci tikulh kiang tipi thuanthum parah SAC ralkap pawl in an rak kham bet ih ni 7 sung rori tipi kap ih colh awi lo ih an pherh hrem ruangah nauhak nunau le nutar patar damcak lo pawl telin lawngpar ih um raltlan mipi pawl cu an talbuai zet, tiah thei a si. Man Awng khuapi ihsin nikum December ni 27 ni ra pok cui lawng cu December ni 31 ni ah SAC pawl in an rak kai ih mizan zing tiangah khan lawng ihsi suah le tikap ih ṭum an siang lo a si. Hi lawngpar ah hin kum 10 kom ih telin nutar patar le nauhak nawi pawl, nunau le damlo corna pawl hleiah a cozah hnaṭuan sungkua hrekkhat khal an tel thu thei a si. Pona cun ah mipi pawl phone an hman ṭheunak hmun SAC in vanzam in bom a thlak ih mi panga an thi. Rakhine ram Pona cun peng hi SAC in vanzam in tu le tu bom a thlak leuhleuh ih tihni zan khalah khan jet fighter ih bom a va thlak ngahnak ruangah tualsung mipi panga an nunnak a liam. Pona cun peng Inzungpin khua ih mipi pawl cu an khuasung ih phone signal a um lo ruangah phone signal umnak hmunah fehkhawm in phone an biak rero laifangah SAC jet fighter in bom a run thlak, tiah thei a si. An bom thlakmi a tha a nat tuk ruangah mithi pawl ih taksa peng pawl tla cu ṭekdar in rami kip ah an pet a si, tiin tualsungmi pawl cun an rel. Pona cun peng ih Yu Tayoh khua khalah nikum kum cem ni December ni 31 ni ah khan SAC jet vanzam in bom a rak thlak ih mipi panga thi in mi 10 in hriamhma na zet an rak ngah dah a si. Irrawaddy ramṭhen Yici peng ah SAC in mipi pawl bunker tuah an siang lo ih ralkap sungkua pawl cu Pateng khuapi ah an thiar. Irrawaddy ramṭhen Yici peng ih number 344 Pukpi Battalion ih ralkap sungkua pawl cu SAC lam in Pateng khuapi ah an thiar ih tualsung mipi pawl cu khuasung ihsi khui hman suak lo dingin le khur siseh, bunker siseh tuah lo dingah a tuahtuah cu an inn an kharsak ding, tiah khuasung lal pawl in an hro. Cuti an hronak cu SAC Daihmu ih thusuak a si, tiah an rel. SAC ralkap sungkua pawl cu Pateng ah an thiar hlo ziar ih tualsungmi pawl cu ralphawh ah mi an hmang rero a si, tiah Yici peng ih tualsungmi pakhat cun a rel. Pukpi Battalion 344nak hi Myauksan khua ih um a si ih a kiangkap ih khua a simi Taungsan, Chauhchawng, Kuenchawng, Phangkhaping khua le a kiangkap Yakhain tlang tluan ih khua 20 hrawng cu SAC in tu vekin an hro thu thei a si. Tuicaan ahcun January ni 6 ni SAC zualko bawt kan run than ding. Sagaing ramṭhen Watlet peng ah SAC ralkap mi 100, cumi lakin pathum cu nungin an kai. Pagu ramṭhen Phiu peng ah mi 60, Mandalay ramṭhen Ṭawngta peng ah nungdam in pahnih an kai. Magui ramṭhen Saw peng ah pakhat, an zate kom in thi le kaihmi 163 an si. Cun dothlengnak hrangih nunhlantu paralṭha pawl, Sagaing ramṭhen Watlet peng ah pahnih, Bagu ramṭhen Phiu peng ah pakhat, an zaten pathum an si. Hiti zualko bawt kan than ṭheumi hi a ni cekci ih thi ngaingai tla an si ṭheu lo nain, thuthang a rung kai ni ah hminsin theih dingin an rak komkhawm ṭheumi a si. India thlanglam ih nauhak pahnih hnen ihsin HMPV virus an hmu. China ram ih a darhmi Human Metapneumovirus, HMPV hrik kai nauhak pahnih India ram thlanglam ah hmuhsuah an si, tiah thei a si. Karnataka State ih cuaplam natnak hrik pai an hmuhsuahmi nauhak pahnih hi kum 1 hman kim lo naute veve an si ih, a nunau sawn hi thla 3 mi si in, mipa sawn hi thla 8 mi a si. Hi nauhak pahnih hi pneumonia nat rak nei dah veve an si ih, Kathakana khua ih Baptist sizung ih an tuamhlawm lai ah lab result ihsin HMP nat hrik an pai ti an hmusuak. Sinain besia tuk loin ṭhatlam an pan zet thlang. Thla thummi nunaute tla cu mizan sun January ni 6 ni ah sizung ihsin an suahpi ih mipa sawn khal zialam a pan vivo. Ruah ding um zetmi cu hi nauhak pahnih hi ramleng ih pawnperhpimi an si lo, tiah sizung in an rel. Thil umdan cu HMPV nathrik hi India ram sungih an kaimi tinak a si. Tufang China ram ih thawzin lam buainak nat an tonnak san hi dengue fever timi ṭukkui hrik le HMPV hrik phunkhat ruangah a si. Mithiam pawl cun India le ramdang khalah HMPV nathrik hi a darh zo thu an rel. HMPV hi ṭukkui le COVID vek deuh in a natnak a langsuak ih a besia deuh pawl cu thawthawt har in pneumonia tuar vekin an um. Tuamhlawm awknak ṭha an don lo tla cun thihpi theih natnak a si. A hleice in nauhak le kum upa in an tuar na cuang ti a si. HMPV nathrik hi thil thar ciamco cu a si lo. 2001 kum ah khan mithiam pawl in an rak hmusuak ih a nat langdan an zoh tikah cuih hlan kum 10 tla lai khalah a rak um dah si in an thei. Nikhua a sat nawn lo ih thlathang khuasik caan a ra thlen tikah nathrik pawl an ring tungin an ra suak leh sal ṭheu, tiah an rel. Hi nat tuamhlawmnak si hranpa a suak hrih lo ih ṭukkui tuamhlawm dan ih tuamhlawm awk a si hrih lai. Cun hi nat ngahtu tam sawn cu ṭukkui vekin an nat a langsuak ih an dam sal mai ṭheu. India ram harhdamnak lam tlangbawi zung cun Karnataka ih positive pahnih an hmuh hnu ihsin kilven awknak lam tawlrel an tum thu an rel. 2025 kum ih kan hmuh dingmi nitlaknak lam ralram pawl. Hihi cu thuthang menmen si loin thuthang cahram a si ding ih Myanmar ram dothlengnak a khurkhua zawng ih thlirnak asilole Myanmar ih nitlaknak lam kau Chin ram le Rakhine ram tlangtluan ihsi hram ṭoh dingmi Myanmar ram dothlengnak feh vivo dan ding connak a si ding. 2024 December ni 14 ni ah Ṭawngkoh, December ni 20 ni ah Ann ih Western Command Headquarters hmunpi, December ni 29 ah Guah le Ngatainchawng cu Arakan Army AA in an la rup ro ih Rakhine tlangtluan cu an kut hnuai ah an ret thei. Cuihsin 2024 December ni 21 ah Chin ram ih Mindat, December ni 22 ah Kanpetlet ti pawl Chin Brotherhood in a sangsang in an rak fanghmano kawh hmuarhmo ve. Kanpetlet thlanglam kau ih Cindui khal 2024 April ni 29 ah khan Chin Brotherhood in an rak la fel zo ih thlanglam Laitlang zaten Chin Brotherhood kut sungah a um. Tu hi Falam an nau neh cuahco ih Myanmar ram nitlaknak lam kau ah SAC an duai cuahco a ti theih. Hi operation pawl hi zoh rero sehla, ziangmaw ti ih rak tong law na pang thil men cu an si hmel lo. Operation tuahtu AA le CB hi alliance hnget zet an si ih, khimkhuah le ciamciam te ih hma an laknak ih rahsuah a si ti a fiang. Hi operation ih rahsuah pawl hin a hlan ih SAC an rak vok lallennak Chin ram thlanglam tluan le Rakhine tlangtluan thawi ri aw, Irrawaddy tivapi ih nitlaknak lam ram pawl a vun hringhro ban ti kan hmu thei. Cuih hmun pawl ah SAC headquarters thupi zetzet hlei ah Myanmar ram ih paisanamnak cetzung a simi Wazi khawlpi hmun le ralthuam tuahnak cetzung Kapasa 16 rori an um. SAC hrangah cun hi hmunram hi an nunnak dawh hna vek si in sumpai an herkual theinak hrangih an hnukpi a si fawn. Chin ram le Rakhine ram thawi ri aw, hi ralram phairawn saupi hi Arakan Army le Chin Brotherhood, NUG, MOD kut hnuai ih Magway PDF, Minbu PDF, Sagaing PDF le Irrawaddy PDF pawl hlei ah MOD kut hnuai a si lomi Chaungta le Yung Tatdaw, SAF, Pitu Lotlayi Tatdaw, PIO, asilole PIA, Luthu Tawhlai Mahamei In Asu, PRA, Magway, Asiu Chin PDF, Pitu Lotmyoyi Tat U, PLF le Bama Pitu Lotmyoyi Tatmadaw, BPLA pawl khal ra sek lut aw cupco in an hringhro thlang a si. Sagaing ramṭhen tlunlam do awknak pawl cu Kachin Independence Army, KIA in a hoha ih Myanmar nitlaknak lam kau ah AA in a kaihruai vivo ding a bang. AA le Chin Brotherhood ṭangrual pawl hrangah le phei cun Irrawaddy phairawn lam ih ralram cahmai thar an ong thei a si ahcun, mai ram veve hrangah sahimnak hrang thinthi in an um thei ding. An ka ti kha kan ka tinak khau kho. Cu hleiah caurau ek a thaizik cuahcomi SAC ih pursumnak an satcat thei ding a si. A khurkhua zawng ih vun zoh asile Chin Brotherhood hrangah cun a hleice in Matupi le Paletwa le an lak zo fawn tikah zoha ral lam ih an run nam caan hngak ih rak to khuau khi lem ke. Saklam Laitlang an lak ngah le phei cun SAC hrangah hun norsohnak kong a pit sinsin ding. AA hrang khalah tu ih rap cung ih an sapherh repmi Sittwe, Kyaukphyu, Manawng khuapi hi cu an ralkap thazaang zate ih namtlak an si nawn lo. An ralkap thazaang hrekkhat hnak ih tam cu an lak ciami kilkhawinak le a kiangsang phairawn ram lak pehnak hrangah an thawh ve a zum um. Chinram le Rakhine ih an karmi ralram ding cu pali in a ṭhen theih ding. Myanmar map tlun lam ihsin vun hrut suk sehla, a pakhatnak Yaw tlangtluan, Pakhoku ralram, pahnihnak Minbu ralram, pathumnak Pandaung ralram, palinak Yaudi ralram ti pawl an si. Myanmar rampi a tung thlek ih thlek in nitlaknak lam kau ih 2025 kan lo hma ding pawl ralram hmun pali a sangsang tein kan vun zoh zuat zo pei. A pakhatnak Yaw tlangtluan, Pakhoku ralram. Chin ram ihsin nisuahnak lamah vung dawp sehla Yaw ram a rak si cih. Yaw ram ih PDF pawl hi Chin ram dothlengtu pawl thawn pehtlaih awknak ṭha zet nei cia an si. SAC lam hrangah cun khuapi sung le Pyusawṭhi khua ti hrawng bak cangvaihnak khal an co nawn lo. Kanpalet ihsi tlansuak SAC pawl in Saw khuapi an vung fin ih Mindat ihsi tlanse pawl in Kyaukphyu an vung fin. Yaw tlangtluan kan ti ṭheumi cu Magui ramṭhen, Gangaw District sung ih Saw, Kyaukphyu, Gangaw, Ṭhilin ti pawl an si. Hi hmun pawl hi SAC hrangah cun Myanmar ram nitlaknak lam tlun lam tluan ih an kawtawp ṭannak hmun a si thlang. Gangaw pengah Khalaya 50 Battalion, a hmat 371 Pukpi Battalion, Myauk Khayan ih Pukpi Battalion le a kiangkap ih Pyusawṭhi khuahra hrawng ṭangkhawm in tu hi Chauhbarawh ṭan an khawh tum rero a si. Ṭhilin pengah hin pengpi palik zung, Yimiatni palik camp, Saw khuapi ih palik camp pakhat, Laungshi ih ralthuam tuahnak cetzung, Kahpasah hnaseh 5, Kyaukphyu pengṭhen ih number 368 Pukpi Battalion ti pawl an um. Gangaw le Pale karlak ah hin Caw khuapi ih Kahpasah hnaseh 3 le Pauh khuapi ih Kahpasah hnaseh 4 an um ih a dang Yaw tlangtluan hmuahhmuah cu dothlengtu lam in an control thei thluh zo. Kyaukphyu ah hin vanzam ṭum hmun a um ih SAC vanzam in ralthuam le ei in a run thlak ṭheunak a si. Thlanglam Chin ram Mindat ihsin Kyaukphyu, Kanpalet ihsin Saw, Cindui ihsin Laungshi hi peng 20 tluk hrawng vial an si ih Yaw tlangtluan dothlengtu pawl le an thazaang a rak cak zet ve. A nawlkhatnak hrangah Yaw tlangtluan le Pungtawng Pungya hi dothlengtu ṭangrual in kan control thei a si ahcun SAC hrang ih ralhruang pahnihnak ding cu Pakhoku ram a si thlang. Pakhoku District khalah hin dothlengtu pawl hi an thazaang a cak vivo thlang ih tunai ihsin thuthang kan rak ngai ṭheumi ah kan thei ko ding. Pakhoku peng, Myaing peng, Pauh peng, Seihphiu peng, Yizaju peng ti pawl an rak hringhro thei zo. Seihphiu peng sung ih Kahpasah hnaseh 1, Kahpasah hnaseh 2 le Wazi paisa namnak cetzung ti pawl SAC ralthuam le sumpai lam ih an dawh hna an va hringhro thei ding. Cun an tlangtluan horkuam ihsi rung sukmi Minbu peng run namtu AA thawn an va tong aw dingin ruat bang sehla. Pakhoku ah hin SAC ih Division 101nak a um ih Khalaya 251, Khalaya 252, 259, 235 ti pawl an kut hnuai ah an um. Yizaju ah hin Khalaya 256, 257, 258, Salin ah hin Khalaya 253, Khalaya 254, 255 ti pawl an um. Division 101nak hi Irrawaddy tivapi nitlaknak lamkap ih SAC Division umsun a si. 2023 kum tlangparmi unau thum ih operation namsam do awknak le 2024 Rakhine tanṭuai do awknak ah khan a thla a kiak in a cormi division a si. Ralram pahnihnak, Minbu ralram. AA in An an lak ihsin SAC in An ihsi peng 20 hlatnak Tawngzauh Gate, Kanmyin Gate, China Pipeline le Natyi kan kiangkap ah ralhruang thar an ser. Ralhruang pakhatnak, Minbu Padan le An karlak, SAC ralhruang pahnihnak, Padan. Padan ah hin a hmat 905 a hmiauh sitsinyi kuat ke hmuh ṭhan ah choh Sakakha 905 le a hmiauh ṭat 305, a hmiauh ṭat 409, a hmiauh ṭat 609 ti pawl an um. Padan ihsi saklam ngaphe ah Kapasa 4, Situk Tara ah Kapasa 20 ti pawl an um. An ralhruang pathumnak Minbu, Khalaya 88, Ale Paindan sit ṭhan ah cho ih kut hnuai, Sakuh ah Khamaya 10, anih hi Ṭatmah 88 ih kut hnuai an si. Anih le Lichawng Kakuayi Ṭatyin, Lakata 202 ti pawl an um. Cun Iyaudi nisuahnak lamkau Minbu ralte ih Makui ah Ṭatmah 88 ih headquarters le Khamaya 301, Khamaya 310 le vanzam ralkap hmun a um. Hi tluan hi SAC ralkap hrangah cun an hnukpi a si kan ti zo kha. Irrawaddy tivapi ih nitlaknak lamkap ih Minbu ihsin Tayet tiang tluan ah khin Irrawaddy tivakap tluan vial ah a ṭhet min hlah ih Kungci ah ralthuam tuahnak Kapasa 10, Malun ah Kapasa 2, Parauhkan ah Kapasa 3, Tayet ah Kapasa 2 le Khalaya 44 an um. Khalaya 44 hi cu Kawlram laili ih Ale Paindan sit ṭhan ah cho ih kut hnuai an si. Tui kan relmi ralhmai pahnihnak ralram ah hin AA le an ṭanpi pawl a simi SAF, PRA Makui, PIO, PIA, Asu Chin PDF le Minbu District PDF pawl, Pakapha pawl an um ih dothlengtu ṭangrual pawl hrangah Minbu ihsin Padan, an fehnak zin tluan, cuihsin Situk Tara, Ngaphe ihsin Tayet, cun Mindung tiang khin Rakhine tlang tluan ihsin vun namnak ding ralhmai a pharh dar aw ṭha zet a si. A pathumnak, Pandawng ralram. SAC in Tawngkoh an thlah hnu ihsi cun Tawngkoh tlang horkuam tluan hi lamzin a ong viarviar thlang a si. Cunah si Sakakha 5 ihsi tui tlansuak an Sakakha 5 hotupa bik le a kut hnuai pawl Tawngkoh horkuam tluan ih Ngiaungju ih an ṭankhuarnak pawl AA in tu hi an vung dawi thlun rero. Hi ralram ah hin Ṭhungbu ah Kapasa 5 a um ih Kapasa 9, Kapasa 16 le ralthuam tuah zirnak tlawng, tlunvan ral kilhimawknak battalion an ti, Lakata 34 ṭatyin pawl an um. Cun Usit pin ah hin Pukpi battalion 601nak an to ih Ngiaungchidau ah Kapasa 6, Sinte ah Kapasa 3, Padawng ah Khalaya 92 an to a si. Tui kan relmi ralhmai pathumnak a simi Padawng ralhmai hi cu a tluan in a tung zerzi ruangah Ngiaungju kiangkap AA in a lak thei pang cun a zaten a hringhro ban thluh a si. Pi ah hin Dakasa a um nain battalion pali lawng an um ih Dakasa laklak ih ṭawnṭai bik a si. Cun Pi ih Inmah ah hin Ṭatmah an ti division 66nak an to nain anih khal hi Karenni pawl thawi an do awknak ah an cor hnawm nasa. Tu hi SAC in hi hmun hi an thlaphang ti a langnak cu Irrawaddy nitlaknak lamkap ih an ralthuam tuahnak hmunpi pawl ih thilri poimawh pawl cu Pi lamah thiar hnohno in Minji Tawng ah ṭanhmun an khuar tum sal a si. A netabik asilole palinak ralram, Irrawaddy ralram, Rakhine ram cu kan theih vekin tung zerzi te a si ih an hmunpi an la zo khi a hnuai ih guah an lak zo tikah amah thawi a depo simi Irrawaddy ramṭhen ralhmai cu a ong viahviah thlang tinak a si. Khitawk Irrawaddy tluan ih Ciankhin, Mian Aung, Ingapu, Limian hna, Ngatainchawng, Tapawng ihsin Ngayohkawng tiang khi duh caan caan ah dothlengtu pawl in an nor thei ringring tinak a si. An nor thei ti men laklawh tuah hin PDF le PLF pawl thawi ṭangrual in an nor thok rero zo sawn a si. Rakhine ram ahcun SAC hrangah cun beisei bo a si thlang ruangah a nauh Paingdaing sit ṭhan ah choh an hloh zo ih tu cu a nauh Taungdaing sit ṭhan ah choh Nata Kha le a kut hnuai pawl a simi Khalaya 38, Khalaya 201 ti pawl an rinsan thlang a si. Khitawk tluan khi a mep in vun zoh sehla a tawinak in Hindara, Ma-u Pin, Cungpio, Myan Aung, Eime, Myaung Mya, Phiapung, Tapawng, Mawlamyaing cun tivek pawl an zate ah khin Cimian ṭatyin an um ve hnuai hni nain guah do awknak ṭum ah khan nasa tukin an cor cau zo. Khi tluan ih thahran khawh thei ding rinmi cu Ṭanuh Phiu ih Khamaya 108, Ngatainchawng Kiau Hmiauh San ih a hmiauh ṭat 444, Ṭagongji ih a hmiauh ṭat 505 ti pawl hi an si thlang. Irrawaddy ramṭhen sungih a nauh ṭawngdain sit ṭhan ah choh hi PDF le NUG hnuai ih ralkap tete pawl in an rak ter ṭuaṭa ṭheu nain ziangtin hman an rak pem thei lo. Asinain tuah cun Rakhine tlang tluan a ong hiamhiam tikah an tha tlung ngaingai ti a si tu hi. Arpi lungsia sava lungtluang ti men bangin SAC lam le an lung phang thihrual tu hi an ralrelnak ding an ṭuat nasa. Irrawaddy ramṭhen sungah hin vanzam le helicopter ṭumnak tla emergency in an tuah rero kan rak thei ding thuthang ah. Cun Irrawaddy sin Bagu lam fehnak, Hindra, Tarawo tivek, Lepadan tivek pawl ah lamzin tluan fek zetin an check ih an ralring nasa ti thuthang ah kan rak hmu thei. Kan rel cipciar tuk ih lung a hnok thluh pangah a khaikhawm deuh in vun rel sela, tui Myanmar ram ih nitlak lam ralram kan timi ah hin Tainsit ṭhan ah choh an ti Regional Command Headquarters pakhat a um. Chimian ṭatmah ṭhan ah choh pakhat a um ih pukpi ralrelnak an ti a hmiauh sit sing yi le kuatke hmuh ṭhan ah pakhat a um ih, sinain ralthuam tuahnak hmun pawl cu 16 a um ve thung ih, Kawlram ih a um sun le a neih sun a simi paisa namnak cetzung umnak hmun khal a si. Cun hi hmun pawl vun hringhro in vun la thei bang sela, Nipiro an va hnim ban zuak zo si. SAC ih an hnokpi a simi an ralthuam tuahnak 25 lak ih 16 hi hi hmun ah hin an um a si. Cun Kawlram ih a neih sun a simi paisa namnak cetzung khal a um ruangah hi hmun hi a zawi lamlam hrang khalah a pawimawh zet a si. Hi ralthuam tuahnak hmun pawl ah hin tui cerek pawl, meithal, pukpi mu a phunphun, jet fighter ih a thlak dingmi bom a phunphun le RPG launcher ih a mu pawl, lamhla kahnak rocket missile pawl tla hi an tuah thei ve si. Russia technology nasa ten an la ih tuah hin sunsun zanzan in an tuah rero ih hi hmun dothlengtu pawl ih an lak thei a si lo le an nor thei pang ahcun SAC ih sahuatnak va vuak ngah thawn bang aw ding. An ralthuam tuahnak le battalion tete ka run sal kha tam zet a bang nain tui Myanmar ram hmun tin ih do awknak ah hin hi pawl ihsin an kap suak nasa tuk zo ih an cor cau tuk. Tui an thazaang an silh khah tharsalnak pawl cu hranhram ih suak thawn tete an kaihmi le mithar pawl an si, ziang tonteh hman nei lo an si. Cun an thinlung an phum taktak lo. Chin ram saklam, Kachin ram le Shan ram saklam pawl, tlangparmi pawl ih kan vun lak ih hlawhtlinnak kan vun ngah cun Sagaing le Mandalay pawl a vung bawm lo le a vung sawmdawl zet vek hin thlanglam Chin ram le Rakhine tlang tluan an lak ahcun Magui, Pagu le Irrawaddy ramṭhen pawl khi a va sawi hnin dut di a si. Thunet kharnak ah vung lut sela, 2025 ih kan hmuh dingmi ral hmaithar pawl hi 2024 ih Rakhine le Chin ram ih kan nehnak pawl ih a rah suak ding an si. 2023 le 24 ih tlangparmi unau thum ih Shan ram saklam operation in Kawlram pumpi ling vek ih a hninter dut di vek khan tui 2024 kum cem zawng le 25 kum thar ih Chin ram le Rakhine ram ih kan nehnak hin 2025 ih si Myanmar ram pum ralhmai ontharnak ding pawl ih hoihertu bik a si a ti theih ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. A ngaitu nu le pa, u le nau nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.